Sicela ungakhwazi. Ubhuti lona ndandithanda naye ngo-2012. Hayi ke ngo-2012 njalo ngoDisemba wahamba wayosebenza eGoli eMarikana. Phofu yendibuzile ngoSasajola. Uba ndingabhubhu ngathini, ngathi mna ngakuzilela. Hayi ke wahamba xa eMarikana. Into eyenzayo ngoku wenzayo ngosho ungoswenzile uba kuthiwe kuyabhutshwa eMarikana, sesehlukene ngoku naye. Kodwa ke uphinde kuthiwa nokungabaphathi masizibambe izithembiso esisenzileyo. Seso sithembiso ke ngoku ndize uba ithi noba iyaphuma ngole madlana ithi izophuma ndingalitshala. Ndisamthanda kaloku, samthanda nango yazithanda. Futhi ke kangatsho ngasihlukana into yabe yazenzileyo kuba lo sahlukanisa umsebenzi wahamba eMarikana. Yenzeka ingxwasho eyenzekayo ke ngoku. Samthanda loku ndithandayo. Ngoku noMasinta yena mna ndiyawafuna kamnandi atshata ngengakhange atshata yena. Hayi nto watshata yena. Amasinta nam ndiyawacela. Cela amasinta naye ngoba ezophuma egameni lakhe. Kule nto kuthiwa abantu baseMarikana behlelwa sesaa sehlo esibuhlungu bazofumana amasenti. Nam ke ngoku ndifuna ukubalwa kwelo nani ndingumzili wakhe. Kunjalo ke.